hwnna. Os mae Sir Bryn Terfel yn gwylio, look away now, right? Hiya, Bronwen Lewis sy'n ma ar maes Eisteddfod yr Urdd a fi 'di cael her gan Mister Urdd i ganu cân Mister Urdd mewn styles gwahanol so pob lwc i fi fi'n credu. Hey Mister Urdd and y goch wyn a gwyrdd Hey Mister Urdd. Ni'n mynd nôl i bod yn emo nawr. And y goch gwyn a gwyrdd Mae hwyl i gael ym mhobman yn dy gwmni. Hey Mister Urdd. Vibrato. And y goch gwyn a gwyrdd. Sorry Bryn. Hey Mister Urdd. Dewch am dro ar hyd y ffyrdd. Hey Mister Urdd. Dewch am dro hyd y ffyrdd. Hey Mister Urdd. O, twel, ar acen Castell Nedd, dwi ddim yn gweithio 'da rap. Hey Mister Urdd, and y goch, gwyn a gwyrdd. Mae hwyl i gael ym mob man yn dy gwmni. Wel, rwch gwybod pa un o'dd ffefryn chi. Yym, fi'n credu nes i joio rock lot. Ie, yeah, o'n i'n eitha rock chick pan o'n i'n ifanc. A os o's dim ffefryn 'da chi, cadw'ch sylwadau eich hun. Diolch!